Les gouttes de pluie commencent à tomber ce soir. Je passe pressé les portes battantes du bar. La lumière réchauffe déjà mes mains tremblantes. Dehors, les plaques d'égout deviennent lisses, glissantes. J'ai trouvé ce lieu en refuge à ma personne. Ici, j'entendrai bien moins le glas qui résonne. Théâtre du vertige de ma séparation. Ici, pour un temps du moins, j'oublierai son nom. J'ai cru en une histoire où rien ne semblait vague, comme j'ai pu lui faire l'amour et lui faire confiance. Et tout s'est coupé, j'étais en haut de la vague. En vrai, ce qui me peine, c'est son indifférence. Cette brusque averse qui dure sera-t-elle assez pour mon cœur séché par l'usure de la tristesse? Je choisis ma place, je m'assois, je commande, et ouvre mon carnet où mes vers m'attendent, pour mettre de l'ordre dans ces voix et soupirs. Quoi de plus doux pour la pensée que d'écrire? C'est une pause dans ce torrent de vie effrénée. Rester à la surface, surtout ne pas couler. Sur les applis, j'ai bien ramé pour qu'on me veuille. Ah, un match! Enfin, ne serais-je plus vraiment seul? Je lance le premier message, pour une fois je fonce. Puis je me connecte régulièrement, nulle réponse. J'ai beau avoir mis tout mon cœur dans cet envoi. Mais comment ai-je fait pour séduire la dernière fois? Puisque tu as sans doute 1000 autres matchs au passage, que je sais que tu ne répondras pas à ce message, mais que j'aime écrire, ça je ne fais pas semblant, même si ça ne se fait pas plus qu'un vent. Ce petit texte, juste un petit kiff. Faut saisir l'inspiration sur le vif, et comme tu fus mon premier match, je te le dédie. Pas de panique, je te laisse, c'était gratuit. Voilà. Alors j'oublie, je me grise dans la peau d'un cadre, businessman, pas le temps pour vos mascarades. Bien que je vous ai offert toute ma bienveillance, vous n'éduquiez mes émotions que dans la méfiance. Au bureau, à la recherche de la joie perdue, je m'égare dans la sécurité d'un métier, troquant le temps pourtant précieux que je n'ai plus, contre un esprit trouble et un corps atrophié. Mais félicitations, tu t'es mis à l'abri. Si tu savais comme j'aimerais qu'on me fasse une fête, pour l'être que je suis et pas le CV que je prétends être. Occupé. Un adage dit et je le vérifie, trop de projets, je tergiverse et le temps fuit. Tel un mille-pattes qui, ne sachant sur quel pied danser, reste dans sa caverne jusqu'à péricliter. Or moi, dans cette caverne, le plus curieux des hommes, je perçois dans la nuit cette promesse de l'aurore, qui au travers des gouttes, qui tombent et résonnent, m'appelle à l'inconnu et me rend sourd de mon sort. Mon sort. Je suis trop fier pour avoir m'être laissé prendre. Quoi, aurais-je encore ici des choses à apprendre? Déjà que je me relève beaucoup trop lentement, tu ne pourrais pas me laisser croire naïvement? Frustré. Mais est-ce que sans ce fardeau, je serais là en ces lieux nouveaux, à transformer ce crayon pour ce théâtre, plutôt crever que de me laisser abattre? Oui, ridicule début, mais je sais d'où je pars. J'escaladerai le dernier de mes remparts, et quand mes larmes tempéreront mon impatience, je les accepterai pour que tout recommence. Et sonnent les violons classiques, sur un air de moderne jazz. Vibration ésotérique. Tu danses la prochaine? Ça s'envisage.